Shaning nnan, manam nnan, shaman chyeju ningnan hte hkam kaja ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Dai hpawt gaw, yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga, ngu ai ga baw hte wenyi sha hpa woi hkam la na nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Hebre daw kaba 4 kaji 14. Dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai Karai Kasang a Kasha Yesu gaw anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga. Lai wa sai bat gaw, lunghkrung ntsa hta de kahtap ga ngu ai lam hpe jawm n-gun la saga ai. Mahte daw kaba 16 kaji 17 kaw na 19 hta rawng ai lam rai nna, Yesu hpe hkye hkrang la ai wa Karai Kasang a Kasha re ngu nna, hkap la kamsham yin la ai masha hpe lunghkrung ngu ai rai nna, dai lunghkrung ntsa hta Karai Kasang a Hpung, lamu ga htum hkra galu kaba wa ai Hpung, katsan ga a chyinghka ni hpe dang kau lu ai Hpung, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ap da hkrum ai Hpung, Hkristu Yesu a Hpung hpe de da na, nga nna Madu Yesu shi nan tsun da sai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ai lam gaw, Yehowa Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam ni hta na lam langai rai nga ai. Hebre daw kaba 4 kaji 15. Kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai, nga ai. Anhte gaw gawng kya ai ni re, agung alau hkrum chye ai ni re. Nambat langai, gawng kya ai. Nbung gara de ahpawt yang gara de, kadai shingnyam chye yang kadai hpang de, kap nang lawm nang chye ai majaw, myit rawt hpung htawt htawt ai ni, Madu Yesu Hkristu hpe yin la lu sai nawku hpung kaw na matut n htawt saga. Anhte a gawng kya ai lam a majaw sharin shaga hkrum ra ga ai rai tim, hkinjawng agyi kaba Yesu a marang e matsan dum lam hkam la lu nna hkyam sa nga ga ai, nga mai lu nga saga ai. Dai majaw, mungga hta tsun ai hte maren, anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga, nga ai. Nambat lahkawng, gunglau hkrum ai. Karai Kasang a mungga matsun hte shai ai lam hta gunglau hkrum ai kaw lawm hkrup hkrup rai ga ai rai tim, Madu Yesu Hkristu a marang e yubak raw dat hkrum ai lam hkam la lu ga ai. Dai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga. Matut nna, Hebre daw kaba 4 kaji 16 hta, dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte n-den ja ai myit hte sit shang wa ga, nga ai. Lachyum gaw Yesu hpe Karai Kasang a Kasha, hkye hkrang la ai Madu majing re ngu nna hkap la kamsham yin la da sai rai jang, dai anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ga. Shing rai yang, nambat langai, Karai Kasang kaw na matsan dum ai hkam la lu na, nambat lahkawng, kyin dut ai aten e Karai Kasang kaw na shadaw shalan ai chyeju mu lu na, nga nna mungga matsun nga nga mi ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta machyu jung nga ai hte, chyeju tingnyang man de anhte n-den ja ai myit hte matut sit shang nna, chyeju Madu Karai Kasang hpe chyeju dum amu galaw nga ga, ngu Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.